Isaac en la sonrisa de Dios. Parte 3. An. Las bendiciones del crepúsculo. Rehoveth se había convertido en algo más que un campamento. Era un santuario. Las tiendas de Isaac se extendían como raíces alrededor del pozo de los espacios amplios y alrededor del altar de piedra, donde el olor de la adoración y la gratitud aún parecía flotar en el aire. La bendición florecía visiblemente, los rebaños se multiplicaban hasta pintar los valles de blanco y marrón. Los graneros desafiaban el recuerdo del hambre. Y la reputación de Isaac, como un hombre bendecido por su Dios y pacífico en su fuerza, se extendía por Canaán. En el centro de esa abundancia, en el corazón más íntimo de la tienda de Isaac, había un vacío, un silencio que ni las risas de los sirvientes, ni el balido de los corderos, ni siquiera el amor profundo y tranquilo de Rebeca podían llenar. La promesa de una descendencia numerosa como las estrellas resonaba en sus oídos como una melodía inacabada. 20 años habían pasado desde su matrimonio, 20 años de esperas mensuales, de esperanzas que se elevaban y caían con la luna. 20 años de Rebeca escondiendo el dolor tras una sonrisa, y de Isaac buscando consuelo en el horizonte, donde el cielo encontraba la tierra. La risa en su nombre ahora parecía una carga. ¿Cómo ser la risa cuando el sonido más dulce, el llanto de un bebé en su propia tienda, se negaba a llegar? La promesa era demasiado grande, demasiado grandiosa, y su cumplimiento parecía reposar sobre los frágiles hombros de un vientre estéril. La fe de Isaac, forjada en la sequía y la contienda, enfrentaba ahora su prueba más íntima y silenciosa en la esterilidad del tiempo. Una noche, Rebeca no pudo contener más el dolor. Las lágrimas que tragaba durante el día irrumpieron en sollozos ahogados contra su almohada. Isaac, acostado a su lado, sintió cada temblor como un golpe en su propio espíritu. La envolvió en sus brazos, pero las palabras de consuelo murieron en sus labios. ¿Qué palabras podrían cubrir tal abismo? Fue entonces cuando se levantó silenciosamente, se puso su manto y salió de la tienda. El campamento dormía bajo un manto de estrellas frías. Pasó por el altar, pasó por el pozo de Rehoveth y comenzó a caminar. No había destino en su mente, solo una necesidad visceral de moverse, de llevar su dolor angustiante lejos del sueño de Rebeca. Sus pies, sin embargo, conocían el camino. Lo llevaron de vuelta al otero, el mismo otero donde su padre lo había consagrado, donde había sentido por primera vez el toque inconfundible de la presencia. Las piedras del antiguo altar aún estaban allí, ennegrecidas por el tiempo y por un fuego extinguido hacía mucho. Isaac cayó de rodillas, no con la reverencia contenida de aquella noche con Abraham, sino con la desesperación cruda de un hombre al final de sus propias fuerzas. Sus manos agarraban la tierra suelta, y un gemido profundo y gutural rasgó la quietud de la noche. ¡Yahweh! ¡Yahweh! El nombre escapó como un suspiro ronco, cargado de décadas de espera. Dios de Abraham, mi Dios, luchó por formar palabras. Sus oraciones siempre habían sido silenciosas, internas. Ahora, el dolor exigía voz, la promesa. Tú hiciste la promesa. A mis padres, a mí han estrellas, arena del mar. Veo las estrellas, Yahweh, todas las noches parpadean para mí, recordándome lo que no tengo, recordándome lo que tú dijiste que sería. Sus lágrimas mojaron la tierra seca a los pies del altar. Rebeca, ella es fuerte, más fuerte que yo, pero su fuerza se está agotando. Mi amor por ella es un jardín sin fruto, una fuente en tierra seca. Yo no pido riquezas, no pido tierra san. Ya tengo más de lo que merezco por tu gracia. Yo pido por su sonrisa, por el sonido de una vida que lleve adelante tu nombre, tu promesa. Isaac inclinó la cabeza, la frente, tocando la piedra fría del altar. La angustia lo consumía, pero en el centro de ese torbellino,
un hilo de fe obstinada aún se aferraba. La fe que había aprendido en el pozo de la contienda, la bendición viene después de la perseverancia. La provisión después del grito. No entiendo tu tiempo, no entiendo tu silencio, pero yo me aferro a ti, como Jacob se aferraría al ángel. Yo me aferro, bendíceme, dame un hijo, por amor a Rebeca, por fidelidad a tu palabra. Porque si tú no lo haces, la promesa muere conmigo, y la risa que mi nombre lleva se convertirá en la risa amarga del mundo. Se quedó allí, inmóvil, vaciado. La oración no había sido elegante, había sido fea, llena de dolor y duda, pero era real. Era el clamor de un corazón que, a pesar de todo, aún se volvía hacia la única fuente que conocía. Y entonces, en el agotamiento que siguió al grito, llegó la respuesta. No fue una voz audible, fue una ola de paz tan profunda, tan abrumadora, que pareció envolver la colina entera. Una calma que no era ausencia de dolor, sino la certeza de una presencia dentro del dolor. El aire pareció volverse más pesado, más sagrado. Las estrellas arriba brillaron con una intensidad repentina, como si la cortina entre el cielo y la tierra se hubiera vuelto fina como un velo. En el santuario de su espíritu, Isaac supo. Las palabras se formaron, no en sus oídos, sino en el centro de su ser. Claras como agua de roca, tu clamor ha sido escuchado. Isaac y Rebeca, tu esposa, concebirán. Era una afirmación simple, absoluta. No había, quizás, ni condición. Era un decreto del mismo trono, pero la comunicación divina no se detuvo ahí. Junto con la promesa del hijo, llegó un destello, una visión interior que hizo que Isaac contuviera la respiración. Vio dos pueblos y dos naciones luchando dentro de un útero, una lucha que comenzaba antes del primer aliento, y una verdad perturbadora: el mayor servirá al menor. Y entonces la presencia añadió, con un tono que era tanto de consuelo como de comisión: dos naciones hay en tu seno, y dos pueblos serán divididos desde tus entrañas. La lucha que ves es la lucha de los destinos que yo mismo he trazado. Confía en mí, Isaac, incluso cuando el camino parezca contrario. Tu oración no solo fue escuchada, fue el catalizador de mi propósito. A la visión se desvaneció. La sensación de paz permaneció, pero ahora mezclada con un temblor de asombro. Un hijo. En realidad, hijos, un linaje complejo, un futuro entrelazado con conflicto y elección divina. La oración de Isaac por un simple heredero fue respondida con la profecía de naciones enteras. Se levantó, las rodillas trémulas, el peso de la angustia se había ido, reemplazado por un peso diferente, el peso solemne de la profecía recibida. Bajó la colina, bajo la luz del amanecer, un hombre transformado. No había euforia en su rostro, sino una serenidad profunda, grabada con los surcos de la noche de lucha. Cuando entró en la tienda, Rebeca estaba despierta, sus ojos rojos e interrogantes. No necesitó decir nada, simplemente la tomó en sus brazos, y algo en su abrazo, una solidez, una paz transmitida, hizo que ella lo mirara. Él escuchó, susurró Isaac, su voz ronca por la noche de oración, pero firme. Yahweh escuchó, concebirás. La esperanza que brilló en los ojos de Rebeca era tan frágil e intensa que casi le partió el corazón a Isaac de nuevo. En los meses que siguieron, la profecía se cumplió. El embarazo fue confirmado, pero llegó con una agonía terrible. Los bebés luchaban dentro de ella con una violencia que la dejaba pálida y asustada. En su desesperación, ella también buscó al Señor. ¿Por qué me pasa esto a mí?, clamó en su corazón, y la respuesta vino a ella de forma independiente, haciendo eco de lo dicho a Isaac: dos naciones
hay en tu seno. El mayor servirá al menor. Rebeca guardó esas palabras en su corazón, un misterio doloroso y sagrado. Cuando los gemelos nacieron, el primero, pelirrojo y velludo, salió agarrado al talón del segundo, como si intentara arrastrarlo de vuelta. Isaac, al ver a Esaú, sintió una ola de amor paterno primario y poderoso. Al ver a Jacob, más pequeño, más liso, recordó la visión y el extraño designio de Dios a la risa que llenó la tienda. Ese día se mezcló con lágrimas y un temor reverente. Los años pasaron, los niños crecieron, diferentes como el día y la noche. Esaú, el cazador, el hombre de la tierra, el favorito de Isaac y Jacob, el tranquilo, que prefería las tiendas, el favorito de Rebeca. E Isaac observaba la profecía de la lucha cerniéndose sobre su familia como una sombra. Amaba a ambos con una ferocidad que dolía, pero la bendición patriarcal, el vehículo de la promesa, pesaba sobre su conciencia. ¿A quién dársela? La vejez llegó para Isaac, no con la vitalidad menguante de Abraham, sino con una oscuridad física. Las cataratas cubrieron sus ojos, no solo de luz, sino de las complejidades a su alrededor. Veía a Esaú en su fuerza primitiva, sentía su olor a campo y sangre, y en su oscuridad lo asoció con la propia bendición de la tierra, con la promesa de abundancia. Su corazón humano y parcial se inclinó hacia el hijo mayor. Pero Dios, el Dios del lotero y del pozo, el Dios que escucha el clamor, aún no había terminado su obra en Isaac. La bendición patriarcal no era un testamento humano para dar por preferencia. Era un instrumento divino para entregar de acuerdo con el propósito divino. Cuando ocurrió el engaño, cuando Jacob, guiado por Rebeca y por su propio anhelo de la elección, se vistió con pieles de cabrito y robó la bendición destinada a Esaú. El grito de angustia que rasgó el aire de Esaú fue un golpe físico en el corazón ciego de Isaac. Tembló violentamente. Una agitación que iba mucho más allá de la ira por haber sido engañado. Fue el temblor de un hombre sintiendo los hilos del destino divino, moviéndose a través de sus manos humanas, independientemente de sus planes. En el momento en que Esaú salió jurando venganza y Jacob huyó hacia el norte, Isaac se quedó solo en la oscuridad de su tienda. La casa que había construido estaba hecha a pedazos, la paz que valoraba, destruida, y entonces, en el silencio de los escombros, buscó la única presencia que permanecía. Yahweh Jireh, murmuró a la oscuridad: mi Dios, ¿qué he hecho? ¿Qué has hecho tú? Y en ese lugar de aparente ruina total, vino la comunión más dulce y sorprendente de su vida. No hubo reprimenda por su parcialidad, no hubo explicación complicada, solo hubo una certeza, suave como aceite, fluyendo hacia su espíritu, quebrantado, el propósito permanece. Isaac, la promesa, sigue su curso. Tu error no la anuló. A mi elegido no fue desviado. La bendición que pronunciaste, incluso en el engaño, fue mi bendición para ser dada ahora. Confía hasta el final. E Isaac, el hombre de la risa, el heredero de la promesa, el cavador de pozos, el padre de un legado turbulento, confió cuando Esaú, en su dolor, se casó con mujeres fuera del pacto. Isaac lo llamó y, con una claridad que venía de la aceptación, le dio una bendición terrenal, pero separada del linaje de la promesa. Bendijo a Jacob nuevamente, deliberadamente ahora, enviándolo a buscar una esposa en la casa de Betuel, confirmándolo como portador del pacto. Sus últimos años fueron vividos a la sombra, pero no en la oscuridad. Vivía cerca del pozo del juramento, Beersheba, donde se había firmado el pacto con Abimelech. Su fuerza física era poca, pero su visión espiritual nunca había estado más clara. Ya no necesitaba altares físicos ni visiones dramáticas. La presencia habitaba con él
era el aliento en sus pulmones, la paz en sus huesos viejos. Cuando llegó el día de que sus ojos se cerraran por última vez, sus 2 hijos estaban con él en Esaú y Jacob, reconciliados por el tiempo y la gracia, cada uno en su lugar en el plan mayo R de Dios. Isaac lo reunió a ambos con sus manos trémulas. Su rostro, arrugado como una nuez vieja, estaba sereno. No dijo mucho, solo susurró sus nombres, una bendición final y simple sobre cada uno. Y entonces, con un último suspiro que sonó como alivio y llegada, Isaac fue reunido a su pueblo. Fue enterrado por Esaú y Jacob juntos en la cueva de Macpela, junto a Abraham y Sara y a Rebeca su amada. La tierra recibió su cuerpo, pero su legado, el legado de la risa que nace de la fe, de la provisión que brota de la obediencia, de la bendición que fluye incluso a través del error humano, continuó fluyendo como un río subterráneo a través de la historia, porque Isaac había aprendido y en su vida había demostrado la verdad más profunda: el contacto con Dios no está reservado para los momentos de gloria en lo alto de los montes. Se forja en los valles de la sequía, se cava en los pozos de la contienda, se clama en las noches oscuras de la esterilidad y se encuentra más dulcemente que nada en la rendición tranquila del crepúsculo. Cuando un hombre finalmente deja de intentar dirigir la promesa y simplemente descansa en los brazos de aquel que la hizo. Y así, la sonrisa de Dios, que dio origen a su nombre, se posó sobre Isaac por toda la eternidad. No la risa de una broma, sino la sonrisa de un padre, satisfecho con su hijo Anfín. Que Dios te bendiga y te guarde. Suscríbete al canal y recibe más videos como este. Gracias por ver hasta el final.